much more than anything, for you alone are my strength and shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship Thee. And I long to worship Thee. As the deer panteth for the water, so my soul longeth after Thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship Thee. You alone are my strength and shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship Thee. You are my friend, and you are my brother, even though you are a king. I love you more than any other, so much more than anything, for you alone are my strength and shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship Thee. And I long to worship Thee. Desire and I long to worship Thee. You are my friend, and you are my brother, even though you are a king. I love you more than any other, so much more than anything. For you are my strength and shield. To you may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to. Sí, muy buenos días a todos los hermanos, hermanas. Sean todos bienvenidos al culto dominical de la misión Buenas Nuevas. También a los amigos que nos siguen a través de Facebook, también YouTube. Queremos mandarle un saludo cordial. Gracias por participar de este culto dominical. En esta mañana, mientras van llegando los hermanos, mientras los hermanos se van acomodando, vamos a empezar cantando unas alabanzas. Vamos a buscar el himno número 169, yo escuché, ¿sí? Del nuevo himnario. Vamos a cantar esta alabanza número 169, yo escuché. Yo escuché que Noé hizo el arca en la montaña. Yo escuché que David cogió 5 piedras. Escuché que Daniel oró valientemente. Yo escuché que Moisés fue ante el faraón, pero lo más hermoso es que Dios está en mi corazón. Yo escuché que Josué tumbó los muros de Jericó. Yo escuché que Job padeció aflicción. Yo escuché que Jonás huyó de la guía de Dios. Yo escuché que Sansón con su fuerza él venció. Es que el único Dios está en mi corazón. Sí, cantemos otra alabanza, el himno número 142, Sin Cristo. Busquemos el himno número 142, Sin Cristo. Sin Cristo no tengo nada. Sin Cristo no hay salvación. Esclavo yo soy. Sin Cristo no hay esperanza, mas con él yo salvo soy. Cristo, oh Cristo, si has oído su voz, ven, acéptale hoy, oh Cristo, oh Cristo, sin ti, sin ti, nada soy. Amén. Los hermanos, ¿cómo están en esta mañana? ¿Están bien? ¿Todos bien? Sí, la gracia de Dios, ¿no? Y yo me preguntaba mucho, ¿no? ¿Por qué los hermanos vienen a la iglesia? Así me preguntaba. Y muchos llegan, ¿verdad? Llegan, pero ¿por qué vienen así? ¿Por qué? Aquí no les damos nada, ¿verdad? No damos dinero, no damos algo para que se lleven, no damos nada material, ¿sí o no? Pero los hermanos milagrosamente llegan, ¿no? Llegan a la iglesia. Y yo podía pensar mucho, ¿no? Realmente el Dios que vive dentro de cada uno de nosotros, busca, ¿no? Tiene la necesidad de poder escuchar la palabra de Dios, ¿sí? Humanamente nadie quiere, ¿verdad? Todos quieren trabajar, ganar dinero y descansar, ¿no? Por lo menos domingo, ¿verdad? Descansar, lavar su ropa y todo eso, ¿no? Ordenar la casa. Pero milagrosamente, desde el fondo del corazón nace, ¿no? Esa necesidad. ¿Qué quiere decir eso? ¿Qué significa? Dios está vivo dentro de cada uno de nosotros. ¿Amén? Amén, sí. Por eso debe pensar mucho. ¿Por qué yo estoy acá? Dios, ¿no? Dios que vive dentro de mí, busca esa necesidad de poder escuchar la palabra de Dios. ¿Amén o no amén? Amén. Vamos a buscar otra alabanza. Busquemos el himno número 135, porque Él vive. Vamos a buscar el himno número 135, porque Él vive. Dios nos envió a su Hijo Cristo, Él es salud, paz y perdón. Vivió y murió por mi pecado, vacía está la tumba porque Él triunfó, porque Él vive, triunfaré mañana, porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo, la vida vale más y más solo por Él. Grato es de ver a un tierno niño tocar su piel, gozo nos da, pero es mejor la dulce calma que Cristo el Rey nos puede dar, pues vivo está, porque Él vive, triunfaré mañana, porque Él Batallaré con el dolor, batallaré, y al ver la vida triunfaré invicta, veré gloriosas luces y veré al Rey, porque Él vive, triunfaré mañana, porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo, la vida vale más y más solo por Él. Sí. Aquí hay un párrafo que dice: la vida vale más y más solo por Él. No sé si ustedes recuerdan, hace el culto del miércoles, pastor nos compartía, o era el domingo, y Dios, nosotros somos como un vaso de barro, pero dentro de nosotros hay un tesoro, amén. Hay un tesoro que vale mucho más, ¿sí? A través de ese tesoro nuestra vida puede valer mucho más. Así como dice este párrafo, la vida vale más y más solo ¿por quién? Por Él, amén. Por Él vale nuestra vida mucho más, ¿sí? Vamos a continuar alabando al Señor. Busquemos el himno número 12. Gracias al Santo Calvario. Vamos a buscar el himno número 12. Gracias al Santo Calvario. Jesús murió para darnos la redención. Sigo la guía del Señor, confiando en el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche, un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Después de recibir perdón, me guía su Espíritu, un nuevo gozo me cubrió, gracias al Santo Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche, un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Todo temor se ha ido ya, gozo la paz del Salvador. Al reino de mi Padre Dios puedo ir por el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche, un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Cantemos una alabanza más. Busquemos el himno número 14, Vendrá por mí. Vamos a cantar la alabanza número 14, Vendrá por mí. Jesucristo vino al mundo, vergüenza y dolores él padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación, me dio la salvación, me dio la salvación. Es la gracia del Señor. Y Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí, para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, llama sin cesar, me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Y Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí, vendrá por mí, por mí, vendrá por mí, por mí, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Cantemos otra alabanza. Busquemos el himno número 23, Dulces Melodías Cantaré. Vamos a buscar el himno número 23, Dulces Melodías Cantaré. Dulces melodías cantaré y alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Sí, cantemos una última alabanza. Busquemos el himno número 3, Adoro al Rey. Vamos a buscar la alabanza número 3, Adoro al Rey. Adoro al Rey que dejó por mí trono celestial y murió en la cruz. Le alabo por su increíble su sangre limpió todos mis pecados. Adoro al Rey, Señor de poder, al gran Creador de cielo y tierra. Siempre me dirige en mi caminar, en todo momento acudo al Señor. Adoro al Rey de infinito amor, toda creación alaba al Señor. Brillan estrellas y cantan las aves para alabar el poder del Creador. Mi corazón es polvo de tierra, más engañoso que todas las cosas. Vivía perdido en condenación, pero la gracia infinita me cubrió. Sí, hasta aquí hemos alabado al Señor. Muchas gracias. Buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios, hoy vamos a tener el culto dominical, escuchar la palabra de Dios a través de su siervo, Pastor Andrés Lim. Y también vamos a no poder compartir nuestro corazón, hermanos. Y bueno, esta mañana voy a invitar, sí, al diácono Fortunato Yujra, quien va a orar por el culto. Adelante, diácono. Oremos, hermanos. Padre, te damos gracias, Señor, esta mañana por permitirnos llegar a su iglesia. Señor, denos ese corazón para escuchar su palabra a través del siervo. Este tiempo, Señor, los hermanos que aún no llegan, también, Señor, puedes traerlos, Señor, para que juntos podemos escuchar su palabra. También, Señor, escuchando su palabra esta mañana, cuán bueno es habitar juntos en armonía. Allí enviaré la bendición de ese Señor. Ese es el corazón tuyo, Padre. Ayúdanos, Señor, a escuchar su evangelio, su palabra. También, Señor, esta mañana, Señor, usted nos puede abrir nuestro corazón para escuchar su palabra a través del siervo, Señor. Tener esa esperanza. Muchas veces, Señor, nuestro corazón siempre se desvía, se va. Pero, Señor, tu palabra permanezca, Señor, en nuestro corazón, Padre. Te agradezco, Señor, por la misericordia que usted tuvo por nosotros, que usted pagó todo. Usted dice que consumió todo, Señor. Es terminado y acabado. Señor, hoy día podemos escuchar con ese corazón, con ese descanso, con ese gozo, con esa alegría, Padre. Gracias, Señor, te agradezco por todo esto. Oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Y de verdad, ¿no? Hoy domingo vamos a escuchar la palabra. También a los hermanos que están conectados a través de las redes sociales, poder, ¿no?, estar en una posición cómoda junto a su Biblia y escuchar la palabra. También a los hermanos que nos escuchan a través de la antena satelital Tupac Katari, ¿no?, la Jerusalén Radio también, ¿no?, que ellos puedan hallar la gracia y escuchar la palabra. Y a todos los hermanos que nos están escuchando por los diferentes medios, también, ¿no?, saludarlos a distancia, un saludo a distancia, ¿sí?, de parte de la iglesia. Y bueno, juntos esta mañana vamos a hallar la gracia, hermanos. Y entre los hermanos que desean testificar de manera libre, ¿no? Puede pasar, compartir su corazón, como Dios le está permitiendo avanzar en este camino del Evangelio. ¿Quién entre los hermanos desea pasar a testificar? No hay testimonio, hermanos, esta mañana. Sí, adelante, seminarista. Sí, buenos días. Muy buenos días. Y quería testificar un poco, ¿no? Yo estos días, ¿no? Podía ver, ¿no? Cómo Dios trabaja, ¿no? Y yo fui, ¿no? Últimamente, ¿no? El día viernes, ¿no? Al recinto de Calauma, ¿no? De régimen penitenciario, ¿no? Y a mí me daba mucho, mucho peso, ¿no? Yo, ¿cómo puedo hablar así la primera vez que voy, ¿no? Y yo, ¿qué voy a decir? ¿Qué les puedo decir así? Yo anteriormente fui al centro penitenciario juvenil, ¿no? De Sucre. Y ahí todos los jóvenes así, ¿no? Como no quieren escuchar, ¿no? Nada de religión así. Pelean entre ellos así, no quieren, no hacen ruido, ¿no? Difícil, ¿no? Y yo decía, ¿cómo puedo llegar a su corazón así? Ah, entonces yo les decía a los jóvenes así, ¿ustedes a qué hora se levantan así? Ah, nos levantamos 6 de la mañana así. Yo me levanto 5 de la mañana. ¿Y qué más hacen así? Ah, nos hacen hacer ejercicio así. Yo también hago ejercicio en la cancha así. Haga frío o no haga frío así. ¿Qué más hacen así? Ah, nosotros también tenemos horario, ¿no? Para limpieza así. Ah, yo también tengo horario para limpieza, también tengo horario para bañarme, ¿no? Entonces podemos comparar, ¿no? Yo no soy preso así, pero tenemos algo similar, ¿no? Pero yo estoy en entrenamiento, yo les decía, ¿no? Yo estoy en entrenamiento así. Y yo les podía compartir, ¿no? Y cómo Dios nos da la sabiduría, ¿no? Para poder llegar, ¿no? A las personas, ¿no? Igualmente que a Pastor Usopar, ¿no? Cada momento Dios le da la sabiduría, ¿no? Para llegar a todo tipo de gente, ¿no? Hasta los presidentes, ¿no? Yo el día viernes, ¿no? Podía compartir con los presos, ¿no? Y de los 39 que habían ahí, solo 10 habían entendido la salvación, ¿no? Y solamente 10 les decía, ¿no? De todos los que están aquí, solamente 10, así. Y entonces les compartí, ¿no? Y al final, ¿no? Después de compartirles, ¿no? Me quedé afónico, ¿no? Ya no tenía voz, ¿no? Para decirles así. Dios los ama, así. Dios los quiere, así. Y les dio una manera así, para que estén junto a ellos así. Entonces yo les decía, ¿no? Ya no vivan ustedes así, ya murieron así. Todo lo que recuerdan de ustedes ya murió así. Ya no se acuerden de, ahora solo Cristo vive en ustedes así. Entonces yo podía ver así, ¿quiénes son salvos ahora así? Todos podían levantar la mano, ¿no? Seguros así. Ah, ¿quién? Yo soy salvo así. Entonces, podía ver, ¿no? Cómo Dios trabaja, ¿no? Aún nosotros, ¿no? No sabemos así, a expresarnos, hablar así, no sabemos qué vamos a decir. Dios va a hablar a través de nosotros, ¿no? Para que ellos reciban, ¿no? La salvación, así. Y realmente estoy muy agradecido, ¿no? Aquí en la iglesia solo podemos ver eso, ¿no? Cuán grandes cosas Dios hace, ¿no? Con cada uno de nosotros, ¿no? No es necesario, ¿no? Ser seminarista, ser pastor, así. Cada uno tiene, ¿no? Jesucristo en su corazón. Jesucristo va a hablar así. Entonces, estoy muy agradecido, ¿no? Este tiempo, ¿no? Como Dios trabaja, ¿no? Grandemente, ¿no? Eso quería compartir, gracias. Sí, muchas gracias. Adelante, hermana. Buenos días, hermanas. Yo también quería compartir, ¿no?, un poco acerca cómo Dios también quiere trabajar con mi vida, agradecida realmente con Él, porque yo realmente solamente suavemente recibí la salvación quizás en aquel tiempo, pero desde el 2020 podía ver realmente cómo, de dónde Dios me ha rescatado. Y había un, como decir, ¿no?, de que Él sí murió por mí, yo tenía que haber muerto, así como teoría, pero no sabía desde el momento que Él fue perseguido, qué cosas padeció, porque Él realmente tuvo que padecer muchas dificultades, fue azotado, escupido, arrastrado, puesto la corona, realmente tantas cosas había pasado por mí. Yo ni siquiera uno podía soportar, pero Él así hizo por mi vida, por darme la paz y la vida en este mundo para poder anunciar su evangelio. Yo soy muy, como, tengo ganas de anunciar, de poder compartir, pero como que cuando quiero hablar se me cierra, todo se me olvida. Pero yo agradezco estos seminarios que ha habido, digamos, por zona, ¿no? Entonces, a través de eso también podía recibir, ¿no?, la guía de que todos los que tienen sus invitados ahora reciban en su casa. Ustedes sean expositores de sus invitados, así. Yo tenía tanto peso, hasta el día miércoles, jueves, no podía asimilar, no podía digerir de que yo podía abrir la Biblia ante mis invitados, pero negándome podía avanzar en este compromiso con Dios, porque yo tengo así amistades, pero así de esa manera pude invitar con alguna, con algún motivo, digamos. Mira, yo quisiera que me visites, que voy a hacer una cena, quiero compartir con ustedes, quiero que, si alguna vez antes compartimos, pero yo quisiera ahora de otra manera que me visiten. Obviamente no es amplio mi lugar, pero quiero compartir con ustedes un pequeño plato, así una cena así. De esa manera, como con un anzuelo, pude invitar a mis amistades también, ¿no? No vinieron todas, pero estuvimos entre 5, ¿no? Yo realmente estoy muy agradecida. En ese tiempo no podía, ¿cómo? Empecé solamente con una plática de comentarios y así, y ya llegamos a la palabra de Dios. Pero antes quiero compartir ahora es San Lucas 10, 30. Libro de San Lucas 10, 30, voy a leer, dice: Respondiendo Jesús dijo, un hombre descendía de Jerusalén a Jericó y cayó en manos de ladrones, cuales le despojaron e hiriéndole se fueron, dejándole medio muerto. Realmente yo con una carne viva no podía invitar a mis amistades, no podía compartir la palabra de Dios. Solo estando medio muerto podía aceptar la palabra y la guía para compartir con esas personas. Para mí, según mi manera, ellos son muy católicas. Según mi manera, ellas tienen mucha costumbre y son unas tienen su manera de expresarse vulgarmente. Yo las conozco de muchos años, pero para mí era algo imposible. Pero compartiendo podía ver de que Dios trabajaba exactamente con su promesa. Y ya no eran esas personas a medida que iba compartiendo. Cuando tocamos el último espacio, cuando era el perdón de pecados, y ellos quedaban con una duda, ¿no? De que cómo, si yo cometo pecado a cada día, ¿en qué queda eso así, no? Pero podía ver también que por la fe ellos podían escuchar el Evangelio. No exactamente, pero quedaron con una pequeña duda, ¿no? Y yo ya les había anticipado también para que la posteriormente podamos compartir nuevamente, inclusive más personas así. Y ellos se fueron muy contentos. No solamente eso, una de ellas, la que menos pensaba, ella dijo, ¿no? Angie, yo quiero que la próxima vez sea en mi casa la reunión. Quiero escuchar, porque mi esposo se molesta que yo vengo aquí, piensa que estoy saliendo a otro lugar indebido, así más o menos, ¿no? Entonces, quiero que sea en mi casa. Yo voy a hacer un espacio y ahí quisiera que compartamos. Así yo me quedé maravillada realmente, no porque yo quería hacerlo, porque yo, como les dije, no podía digerir hasta el día jueves. Pero el viernes me tocó levantarme temprano y pensar en qué voy a preparar para recibirlos. Así esto quería compartir sobre la gracia de Dios que estoy recibiendo en este tiempo. Gracias. Buenos días, hermanos, hermanas. Voy a compartir un versículo, Salmo 119, versículo 142. 119, 142. Voy a dar lectura. Tu justicia es justicia eterna y tu ley la verdad. Y este tiempo, ¿no? Por la guía de la iglesia, estaba muy, muy feliz, ¿no? Porque y Dios me permitió compartir como 5 iglesias. Yo también no pensaba, ¿no? Pero por la guía de la iglesia, por la guía del pastor, ¿no? Y podía compartir en las iglesias este tiempo, porque los guías hicieron, ¿no? Como la célula en una iglesia. Y por esa razón, ¿no? Yo salí a testificar a ustedes, ¿no? Cómo Dios y trabajó en ese tiempo, ¿no? A pesar que tenía mucho miedo, ¿no? Porque es otra iglesia, ¿no? Cuando yo comparte esto, ¿qué puede suceder, no? Porque generalmente las iglesias tienen una forma de enseñanza, ¿no? Como comete pecado, luego pide perdón, comete pecado, luego pide perdón, así, ¿no? Por eso en mi corazón tenía así como, y va a cerrarse o va a abrirse, ¿no? Ese es mi temor. Se cierra o se abre esa iglesia. Depende, ¿no? De cómo y Dios dirige. Y así, ¿no? Este tiempo, y primero fue un lugar, Viacha, ¿no? Viacha. Ahí también, ¿no? Como muchos hermanos, como de 60 hermanos o 70 hermanos, y también bautista, ¿no? Y luego este último, ayer, ¿no? Ayer terminé y habían como más de 100, ¿no? Miembros de esa iglesia. Y estaba compartiendo, ¿no? Como la ley del pecado y de la muerte y la ley del espíritu de vida en Cristo Jesús. Entonces tenía mucho temor, pero gracias a Dios, y ellos recibieron muy bien, ¿no? Y al final parece que nunca hicieron, ¿no? Como reunión grupal, ¿no? Entonces nosotros así compartíamos también, ¿no? Ellos se abrían, ¿no? Y estaba compartiendo como varios pastores, como de 7 pastores, ¿no? Invitados de otras, de la misma denominación, pero de otra zona, ¿no? Entonces ellos también me preguntaban, ¿no? Muchas cosas. Y por la gracia de Dios, aunque tenía mucho miedo, ¿qué me van a preguntar? ¿Cómo voy a responder, no? Pero gracias a Dios, también Dios trabajó, ¿no? Con ellos. Y yo espero, ¿no? Dios En ese tiempo abrió mucho, mucho las iglesias, ¿no? Por eso estaba muy agradecido. Ayer, ¿no? Vine así con un corazón bien feliz, ¿no? Porque por mí no puedo hacer eso, sino por medio de la guía de la iglesia. También los hermanos recibiendo la guía, los guías de célula, entonces hicieron así, ¿no? Entonces, aunque ellos también al principio tenían mucho temor, ¿no? Y temblor, así, ¿cómo va a organizar? Muchos miembros, ¿no? Pero así Dios nos ayudó, hermanos, ¿no? Espero que ustedes oren, ¿no? Por esas iglesias que se ha pasado y solicite de nuevo, ¿no? Y también vaya el pastor ya luego a compartir. Eso quería compartir, hermano. Muchas gracias. Gloria a Dios. Sí, muchas gracias. No hay mucho tiempo. Vamos a invitar, sí, al grupo Canto de Esperanza, quien nos va a interpretar 2 canciones. Bendito eres tu decisión. Por favor, pueden ir pasando. También voy a pedir a todos los hermanos que estamos presentes poder ir apagando sus celulares, por favor, o ponerlos en modo vibración. Y también, ¿no?, evitar movernos durante la prédica, por favor, sí, es muy importante esto para no causar interrupciones durante el culto y también poder escuchar la palabra, hermanos, sí. Y también a los hermanos que nos están escuchando a través de la antena satelital Tupac Katari o las redes sociales, igual, ¿no?, poder estar junto a su Biblia en una posición adecuada. Entonces, una vez más, vamos a recibir con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Nos van a interpretar 2 alabanzas. Bendito eres tu decisión. Días, hermanos. Realmente es una gran alegría poder cantar al Señor. La anterior semana estuve muy delicado de salud. Intenté cantar, pero se apagó la voz. Seguimos un poco resfriados, pero ya Dios nos sanó. Por favor, voy a pedir oración por mi mamá. Está delicada de salud. Sí, por favor, pido sus oraciones. Muchas gracias. Bendito Jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Eres tú mi guiador, quien cuida mi existir. ¿A dónde iré si tú no estás en mí? Me libraste de la muerte y borraste mi pecado. Oh Señor, soy salvo por tu amor. Libre soy. Libre soy, libre soy. Muchas gracias. En esta mañana también, realmente para nosotros es un privilegio, ¿no? Poder alabar a Dios y aún más, ¿no? Porque Dios también nos permite ver este nuevo día. Amén. Agradecemos a Dios siempre por cada día que Dios nos permite en este mundo también, y pedirle a Dios siempre de que Él nos pueda permitir también el Evangelio cada día en nuestras vidas y aún también poder compartir. Amén. Sí, vamos a cantar otra alabanza que lleva por título Tu decisión. Thank Sí, hermanos, siempre pedir, ¿no?, oración más que todo por todos los hermanos que acá estamos alabando también con los instrumentos. Y más que todo, ¿no?, pedir oración también por el corazón de los dos más jóvenes también, ¿no?, del grupo, y también por hermano Mijael, ¿no? Ellos aún también son jóvenes, muy jóvenes, que necesitan de la oración de todos ustedes, hermanos, ¿no? Muchas gracias. Vamos a cantar una vez más otra alabanza que lleva por título Llegamos Ya. Sí, muchas gracias. Esta mañana, hermanos, vamos a escuchar la palabra de Dios a través de Pastor Andrés Lim. Sí, buenos días, hermanos, hermanas. Sí, muy buenos días. ¿Pasaron Hermanos, bien? hermanas. Wakin hermanos hamurqanku chay cantata navideña man. Kaypi wakin kasanku. Mana paykuna qhawachikunmankuchu, mana k'achachu kasanku. Sayk'usqas, llawchiyasqas kasanku. Kampis hermanas chamurqanku, chayamurqanku. Ñuqa munani waqimasispis riqsinankuta kay misionta. Ashkha hermanos salvos kanku. Chantapis paykuna congregasanku kay iglesia Buenas Nuevasman. Watasta kasaspa iglesiapi chiqatapuni mana riqsinkuchu uj qhari warmi watasta tiyaspa uj kamallapi puñuspa, pero sunqunkuta urqhuspa waman paykunaqa sorprendekunku. Ah, chay chhika watasta tiyayku mana payta riqsinkuchu. Uj kamapi mikhuyku, uj mesallapi mikhuyku, imaynata chay chhika watapi mana riqsiyta tukunakunkuchu. Kikillantataq iglesiapipis watasta kasanku. Ashkha jina tiyasanku kunan p'unchay. Waqi masis munayman paykuna kanankuta chay eventospi mana kinsa hermanallaschu ashkha hermanos munani kanankuta chay culto tukuytawan imata ruwanaykichis tiyan? Mana yachaspa amén nispa qankuna kutichimunkichis. Qhepan watata khuska tukuy risunchis chay gira cantata navideña Estados Unidos ayllupi. Chaymantapis tiyan eventos kay misionmanta chaypipis tukuy rinanchis tiyan. Qhepan watata tukuy ninchis chaypi kananchispaj Estados Unidospi imatataq culto tukuytawan ruwananchis tiyan? Ari, imaynatataq Estados Unidosman yaykunay tiyan nispa. Imata necesitanki visata, visata urqhunan tiyan, pasaporte necesitankichis, chaymantapis mayk'ajchus kashan chay evento chaytapis watunaykichis tiyan. Pero uyarispa allinta iglesiamanta lluqsiytawan qunqankichis chayqa watiqmanta jinata tiyashallankichistaq. Wawqi mas munankichis chayqa chay Diospa gracian hap'iyta munaspaqa imapaq kay pastor parlan iglesiapi imatataq nerqa chayta sunquykichispi waqaychanaykichis tiyan. Amén wawqi masis. Kunan paqarinpi ñawirisunchis San Mateota. Wawqi masis Bibliaykichis apamunkichischu San Mateo tawa t'aqayninpi uj chillayninmanta 11 chillayninkama ñawirisunchis. Ñawirisunchis uj chillayninmanta 11 chillayninkama San Mateo tawa t'aqaypi. Tarinkichischu tukuy? Mosoq Testamento uj kaq libro tawa t'aqayninpi uj chillayninmanta. Chaymanta Espíritu Santoqa Jesusta pusarqa ch'inneqman, chaypi kuraq supay atispaqa Jesusta huchanman urmachinanpaq. Chay ch'inneqpita Jesusta 40 p'unchayta 40 tutatawan mana mikhusqa kaspa yarqharikorqa. Chaypacha kuraq supay qayllaykorqa Jesusta huchaman urmachiyta munaspa nerqataq: Diospaq churinchus kanki chayqa niy kay rumista t'antaman tukunanta nispa. Chanta Jesús kuticherqa: Diosmanta qhelqasqapi nin mana t'antallamantachu runa kawsanqa, astawanqa Diospaq siminmanta tukuy lluqsimuq palabraswan kawsanqa nispa. Chaymanta kuraq supayqa Jerusalén llaqtamantañataq Jesusta pusaspa temploq torren patapi rikucherqa, nerqataq: Diospaq churinchus kanki chayqa uraman wich'uykukuy, imaraykuchus Diosmanta qhelqasqapi nin Diospaq angelesninta kachamusonqa makisninkuwantaq hap'isunankupaq, chakiykita ama rumiman takanakunanpaq nispa. Jesustajrí kuticherqa: qhelqasqallataq kashan, Señor Diosniykita ama pruebaman churankichu nispa. Ujtawan kuraq supay pusarqa Jesusta hatun orqo pataman. Chaymantataq tukuy kay pachantinpi kay llaqtasta qhapaq kankunintawan ima rikuchispa Jesusta nerqa: ñuqa kay tukuy imata qusqayki, qunqurikuspachus yupaychawanki chayqa nispa. Chaypacha Jesús kuticherqa: riy kaymanta Satanás, Diosmanta qhelqasqapi nin Señor Diosniykita yupaychanki, pay sapallantataq sirvinki nispa. Chanta kuraq supay riporqa angelesta hamuspa mikhuyta haywarqanku. Diospaq siervon Israelpi kasarqanku, qankuna qhawarirqankichischu YouTube niqta, chaynejta pay transmitenqanku. Pastor Israelpi kasarqa, chay uj milagro kasan. Israelman rispa sutin pastor Coreamanta. Israelpi pastor Coreamanta evangeliota apan, pero chay palabrata uyarispa Jesuspaq munaynin imata karqa, tukuy runas kay evangeliota entiendenankupaq, kay salvacionta hap'ikunankupaq, chantapis hanaq pachaman yaykunankupaq. Pero mana atikuq llaqta kashan Israel. Imarayku Israel matikunchu? Paykuna Ah, paykunapata mana Bibliankuchu kan, mana kanchu. Kay Biblia Mosoq Testamento mana kanchu paykunapajqa. Kay Bibliaykichispi tiyan Ñawpaq Testamento, Mosoq Testamento, y Ñawpaq Testamentopi mana Jesusmanta parlasanchu. Pero tukuy qhelqasqa kashan Ñawpaq Testamentopi chayqa Jesusmanta parlasan. Jesús chamunanta parlasan chaypi. Chaymanta Jesús imatataq ruwanqa? Ah, cruzpi wañunan kashan. Cruzpi wañuspa chaypi tukuy pecadosninchista pampachanqa. Tukuy runas chaypi creenqanku chayqa Jesucristo wañuyninwan, Jesucristo kawsariyninwan paykuna hap'ikunqanku, ah, kay kawsayta wiñaypaq. Chantapis yaykunqanku hanaq pachaman. Chantapis bendición hap'ikunqanku Tata Diosmanta. Chaypi ñuqanchis, ñuqanchisqa gentiles kashanchis Israelmanta hawapi. Ñuqanchispis saqra runas kanchis, chhikatapuni pecadotapis ruwanchis aychanchispaj munayninta, pantanchis, condenakushanchis. Chay razonrayku Tata Dios wawanta hina seq'osawanchis. Ah, chanta ñuqanchis chaypi yuyarikuspa reconocenchis, ah, ñuqa pantani, pecado ruwasani nispa. Pero chay kawsayta aspaqa sinchi llakiy kasan, ñak'ariy kasan kay pachapiqa. Pero Jesucristo munayninta entiendespaqa, ah, pecador kasqanchismanta pay munakuwarqanchis, chanta pay, ah, chanta ñuqanchis ninchis, ah, ñuqapis yaykuy atiyman nispa. Ah, mayman yaykuy atsuman? Ah, hanaq pachaman, Tata Dios kashan chayman. Chayrayku sinchi agradecesqa kasayku kay pachapi kawsaspaqa. Kay evangeliota apaspa Israelmanqa paykuna manaraj hap'iyta munasankuchu, mana creenkuchu, mana creenkuchu Jesuspi. Paykunaqa carpintero wawan Jesusqa nisallanku. Kunankama paykuna suyasanku Mesiasta. Chantapis siervo tukuy sonqowan rin Israelman. Pay imata ruway munasan chaypi? Pay rin evangeliota predicaj. Coro Gracia kunanpis Estados Unidos, Unidospi, ñuqapis chaypi kasarqani gira de cantatapi. Ujnej kaj Coro Graciamanta niwarqa, ah, Andrés, suyayni tiyan Coro Graciapi, imatataq qan suyanki nispa. Ah, ñuqa pizza mikhuni nispa, hamburguesata. Ah, munayman ganakuyta $1000 qolqeta. Imataq mosqoynin kashan? Imataq suyakun Coro Gracia? Ah, Coro Gracia cantata ruway munan Israelpi. Primer actopi kashan Jesuspa nacikusqan. Mana Israelpi pipis creenchu Jesuspi. Pero Israelpi primer actopi ima nishanku? Ah, nuestro Señor Salvadorninchik Jesucristo nacikun Belenpi. Segundo, iskay kaj acto kashan Ana. Entonces Coro Gracia hinata suyaynin kashan. Paykuna qhawachiy munasanku chay cantatata Israel suyupi. Ah, paykunaqa chayqaman qhawarichiy munasanku Jesuspaj nacimientonta, Salvadorninchispata. Kunan pachapis chay Coro Gracia conciertota ruwan, chaypipis Pastor Oxupar predican. Pastorqa sinchitapuni t'ukurin munan pay predicayta. Imaynata ñuqa predicasaq nin. Entonces pay cheqan chayaspa payqa parlarirqa. Imata parlarqa? Ah, Levítico librota payqa qhawarillarqa imaynatachus Tata Diosman ofrenda kanku ñawpaqta pecadonchista pampachunankupaq. Chayta payqa sumaqta parla, rimarispa paykunaqa paykunata entiendechisarqa. Imaynatachus Jesucristo hamurqa kay pachaman pecadonchista pichaj, chayta Mosoq Testamentopis rimarishallarqataq. Chaypi ashkha runas Israelmanta, chantapis rabinos, payqa kashan yachachej, hatun yachachej kashan judiospata. Paykuna uyarirqanku kay evangeliotaqa. Phiñakunankutaqa pastor paykunapis sonqonkuyta kicharirqanku. Hinata uyarispa paykunaqa manchay kusisqas kasarqanku. Mana hayk'apis uj asiáticota qhawasqankuchu nin Génesismanta Apocalipsiskama parlarejta. Asiático astawan judiosmanta payqa riqsin Bibliata nispa, mana kanchu ujpis nispa qhawasarqanku, sinchi paykuna qhawarisarqanku Tata Diospaj siervonta. Hinata Tata Dios llank'arisan Israelpi. Hinatachu uyararqankichis testimoniota? O nichu parti qankuna qhawarirqankichis? Negociollaykichistachu qhawarisankichis llank'anaykichista? Chayrayku paykunapaj kunan yuyarisanchis watejmanta, Kunan pastor Coteaman kutirinña, chaypipis kallantaq gira hatun campaña evangeliomanta. Hatuchis llaqtas chaypi uyarinqanku. Mana pastor samanchu, chiqatapuni payqa 8 watayuq kashan, hina payqa predicashan. Chantapis kashan aniversario misionninchispata 60 watata junt'asan. Chayman 1000 wawqi masis chayamurqanku. Tukuy suyumanta Israelmanpis rirqanku. Sapa wata ruwasanku. Kunan wawqi masis qankunapis riyta munankichis? Mayman rinkichis? Qunqankichisña Estados Unidosta, Estados Unidospi septiembre killapi kasan. Chayta qhelqaychis. Qankuna ratu chuqankichis uyarisqaykichista. Chayrayku qhelqaychis. Septiembre killapi gira cantata navideña. Imatan necesitanki chaypi? Pasaporte, visa, chantapis pasaje. Julio killapi kashan Coreapi campamento. Chantapis Israelpi kasan. Qhipan watatataq marzo killapi kashan Atlanta llaqtapi. Qhipan watata enero tukukuypi, febrero qallariyninpi kashan Colombiapi, Argentinapi. Amén. Qankuna nisinu kay Boliviapichu kankichis. Chayman rinapaq imasta necesitankichis? Pasaporte, visa, chantapis pasaje. Kunanmanta pacha, kunanmanta pacha, nisinu iglesiaman hamunkichis, hawapi sinu qolqe ganashankichis. Ashkha viajes tiyan, Qankuna evangeliota sirvispa, Diosman orakuspa, Tata Dios qosunqachis, ¿sí? Amén. Aswan allin kasan chay. Mejor Tata Diospi confiakuyas. Kunan paqarinpi San Mateo ñawirinchis, 4 t'aqayninpi, kaypi Jesusmanta parlarisan. Jesús tentasqa kasqa, Pitaq payta tentarqa? Supay payta tentarqa, Diablo, Imaraykutaq kay 4 t'aqaypi qhelqasqa kashan? Jesús Diospaj wawan, sumaq atiyniyuq, payqa atipaña supayta. Pero imaraykutaq kay 4 t'aqaypi hinata qhelqasqa kashan? Kikillantaq karqa Jesús hina. Ñuqanchis kawsayninchispi hamun tentación. Ashkha sinchitapuni tentación hamun qhari warmi matrimoniopipis, solterosmanpis chayan. Solteros patapis tiyan tentación, solteras patapis. Matrimoniospipis kallantaq tentaciones. Wawqi masis, salvo kan, salvasqaña entiendeña, hamunchu manachu hamun tentación, hamullantaq. Pero ashkhasman tentación hamun, aychaq munaynin hamun. Chantampis wakinkunaqa urmanku, chantapis corrompida kawsayta pasanku, ñak'arisanku, pero wakin Jesús hina wakinkunaqa atipasanku chay aychaq munayninta. Kay 4 t'aqayniqniqta Jesús, Diospaj churin kanki, qanta ñuqa qanman qan k'umuykunawayki tiyan nispa. Qankunatapis kikillantataq Jesús yachan qankuna aychaq munayninta hap'isankichis, tentaciones tiyan, chaymantaqa ñak'arisankichis chiqapuni chari. Entonces imaynata kayta atipasuman, imaynatataq kay kawsayta kusiypi apasunman. Amén, wawqi masis. Uj pacha pastor chayta niwarqayku. Uj qhapaq karqa ñawpaq runa. Kamachej llajtamanta karqa, chaypata uj wawan karqa. Chay wasinpi wiñaspa wawanqa tiyan siervosnin, esclavosnin, pero chay churenqa wawaj karqa, príncipe hina, reypaj wawan hina karqa. Tatan karqa kamachej llajtamanta y autoridad. Pero chay maqt'aqa tatan munarqa wawan kikin pay kananta. Chanta estudiachinanpaj yachamunanpaj karu kacharqa. Karupi kasaspa chay churenqa tatanqa machuyaporqaña y wañuporqa kurajyaspa. Pero payqa uj kaj wawallan karqa, chantapis karupi kasarqa. Chanta tatan niraj wañusaspa sinchi wawanmanta llakikorqa. Kay wawaykuna mana wasipi kashanchu. Chay tiempopi celular karqachu. Tik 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 nispa wajyananpaj. Waway uqusqa kasani, usqhay hamuy vuelopi nispa. Mana atikuqchu chay tiempopiqa. Nitaq willayta atarqachu rato. Ñawpaq runa karqa, ñawpaq machay karqachu. Wawas mana yacharqachu tatan uqusqa kasqanta. Entonces sinchi llakisqa tatan kasarqa. Wañusaq chayqa waway mana yachanchu. Chantari tiempo pasasqanmanta pay kutimunqa, wasiman chamunqa, ni pipis kanñachu. Tukuy runapis ripunqanku. Chanta payqa chayta t'ukurispa uj testamentota ruwarqa. Ñuqa wañusaq chayqa, tukuy ima kapuwasqanta ñuqa saqisaq siervoman, hatun kaq kamachiq siervoyman. Chayman saqisaq. Wawaykunan karupi kasan mana yachanchu, pero uj p'unchay waway kutimunqa chayqa, wawayta riqsispaqa, entonces payqa wawayqa ujllata mañanqa. Y testamento ukhupiña chay mañanan kashan. ¿Entiendenkichischu? Mana entiendespa hinankichischu. Kay hermanallasino sapan uyarispa hina entiendespa. Qhipapi entiendenkichischu? Tatan niraj wañusaspa imata ruwarqa? Uj testamentota ruwarqa. Chaypi imayna qillqasqa kashan? Tukuy ima kapuwasqanta hallp'asniyta ima piman saqinan kashan? Mayordomoman, esclavoman saqisan. Chaypipis tukuy siervosnin kasan. Chaymanta uj p'unchay waway kutimunqa chayqa, wasiman kutirimunqa chay ratupiqa wawaypaq saqisaq. Imata wawanpaq saqinqa? Ujllata pay mañanqa, testamento ukhupi kashan. Chantapis tatan wañuporqa. Chay siervo mayordomo sinchi kusisqa kasarqa. Imarayku pay kusisqa kasarqa? Tukuy ima kapusqasnin chay siervopata, tay dueñonpata, tukuy imata autos, carros, caballos, khuchis, cabras, ovejas, tukuy imata paypaq saqirqa. Sinchi kusisqa kasarqa. Chay mayordomoqa kay ñuqaypata sumaqta payqa waqaychasarqa. Payqa chay amonpis kawsasaman hina payqa sumaqta qhawarirqa tukuy imata. Chaymanta sinchi tiempo pasqamanta huk p'unchayta punkuta akarimurqa. Punku kichariytawan qhawarqa. Ñuqa chamuni kaymanta wawa kani nispa. Pitaq pay nispa ni pipis reconocerqachu paytaqa. Kay kay tatay kaypi kawsan ñuqa wawan kani nispa. Chayta uyarispa. Payqa sinchi sunqu nanaywan kasarqa tatan wañupusqa. Chantapis siervosnin mana payta riqsirqankuchu. Qan mana kaymantachu kanki, mana qan pipis kankichu, lluqsi lluqsi ripuy nispa nirqanku. Kaypiqa wajña dueñoqa nispa. Pitaq chaypi tiyan? Mayordomon chaypi tiyan. Tariyta munani, paywan tinkuyta munani nispa. Chanta mayordomo hamun. Hatun kayarasqa runa payqa dueño kani nispa lluqsimun. Tatayki wañupuña. Tataykiqa tukuy kayta heredawan, mana qan kaypichu kasarqan, kayqa testamento nispa qhawarichirqa. Firmasqa, sellasqa kasarqa chaypi. Chay testamentota qhawarispa, chay qillqasqa kasqanta wawanqa chayta ñawirispa waqarqa payqa. Imarayku pay waqasarqa? Mana imatapis saqewanchis. Pimantaj entregarqa? Mayordomoman saqerqa. Chay wawanqa t'ukurerqa, tatay sajra, imaynata jina ruwawan nispa. Imari chay chhika tukuy imayoj kashay uj kajllata saqewanqa, imaynata kaywan ñuqa kawsasaq. Mana tatay jinachu padrastro jina nispa pay t'ukurerqa. Chay churinqa chamuytawan sonqonpi sinchi nanay sajra rimay tatanpaj chayamorqa, pero tatan manaña chaypichu karqa, tatan wañusqaña kashan, manaña mana tumba kichariytawan payqa reclamay atinchu, tatay imata ujllata qan saqewanki nispa. Atikunchu manachu atikun? Ma atikunchu chaypi sinchi phutisqa kasarqa. Chay mayordomonqa uj semanallata chay ñawpa amistadninrayku uj semanallata wasinpi jap'ikusarqa. Chaymantaqa lluqsiy wasimanta nisarqa. Chanta chay wawanqa llakiypi kasarqa, sinchi phiñasqa. Kay wasiy karqa, jaqay patiopis patioy karqa, kay esclavos esclavosniy karqa nispa. Kunan pitaq dueño kashan kaymanta? Mayordomo nispa. Payqa t'ukurerqa, llakisqa kasarqa, jina lluqsirqa jawaman, chantapis tatanpaj amigunta visitaq rirqa. Wiraqocha, qan yachankichu tatay ruwawasqanta, jinata saqewan, tukuy imata saqesqa mayordomonman nispa, chay esclavoman. Y ñuqamanri imata saqewan? Uj kajllata saqewarqa. Tatanpaj amiguntaj chayta chay testamentota ñawirispa mes takarqa payqa. Kayqa tatayki kashan cheqanpuni. Tatayki sinchitapuni munakusunki qantaqa nispa. Pero wawanqa ma entiende aterqachu. Mana tatayqa padrastro jinalla kashan, payqa maldito ima jina saqewanman. Mana payqa qhawariy aterqachu allinta. Pero tatanpaj runa masintaj nerqa, tataykiqa sumaq tata munakusunki nispa. Pero wawantaj sajrapaj qhawakushan, mana entiende aterqachu imaraykuchus uj kajllata saqesqa. Chanta chay tatanpaj runa masin payman rimarerqa, hamuy waway, a ver, qhawari tatayki qanpi sumaqta piensarqa, qan karupi kasarqanki, chanta testamentopi qhelqasqa kashan tukuy kayniyta wawayman haywanqanku nispa qhelqanman karqa, chayqa pay wañunman karqa, chanta ima pasanman karqa? Qanpata tienda empleadorespi llank'inki. Pero dueño wañun chayqa, wañuman kay pay wañuman karqa chay tiendapi kashan llank'adores mana cámaras kanchu nipi qhawaj kanchu, tukuypis suwankuman karqa, vendeshanku kanpis dueñoman haywankumanchu pisilla haywanku. Manaña kanchu tukuy imatapis vendesqas huk'uchacha mikhun chinkarin nispa. Chaypi karqa manaña dueño kanku chayqa tukuy ima chinkarin, suwanku, cheqapuni chayri. Mana dueño kanchu, wañun. Imataq pasanman tukuy kayninwan? Chinkarinman q'ala, suwankuman, porque manaña dueño kanchu, chaymantapis ripunkuman. Chaypi tatan t'ukurerqa. Waway chamunankamaqa, kanan kay kashan, kikin kanan tiyan tukuy kaynin. Chantapis wawayman haywapunankupaj imaynata ruwayman nispa payku t'ukurerqayku iskayniyku. Chantapis pay qhelqarqa. Uj testamentota ruwarqa. Mayordomo hamuy nispa. Tukuy kayniyta tukuy qusqayki qaman, imaynata chayta ruwawaq nispa mayordomo, wawayki tiyan, pero waway karupi kasan nispa. Mana wawayqa yuyarikunchu ñuqamanta, mana ñuqa qayllapichu kasan nispa. Nispa ñuqa qanta munakuyki nispa mayordomoman nerqa. Mayordomon chayta uyariytawan sinchi kusisqa kasarqa. Chantapis tatan wañuporqa. Chaymantapis karqa hallp'asnin, lotesnin, negociosnin. Chanta chay mayordomon dueño kaq tukun, dueño hina paypi tiyarisan, dueño hina tukuy imata payqa dueño hina cuidasan. Chayrayku wawan kutimunankama mayordomoqa qhawariyta atinman, tukuy imanta qhawari ni pipis suway atinmanchu, dueño hina pay qhawarinman. Chantapis chay mayordomoqa astawan Mirachisqa sumaj chaypi sumajta tarpusqa chanta wawan chamusqanmantawan uj cosallata payman saqesqa tatanpaj runa masin payman nerqa tatayki qanmantaqa sinchitapuni munasunki qanman tukuy imata qoyta munasorqa nimata chinkachispa chay ujllata mañanki chayqa suficiente kanqa tukuy ima kutirimunanpaj amén runa wawqi masis amén ujllata qan mañanayki tiyan amén imataj suficiente kanman tukuy kajninmanta tataymanta wawan imata mañanqa imata qankuna mañay munankichis imata mañankichis a ver wawqi masi imata mañankichis ah mana entiendewankichischu puñurpasankichischu qhepapi a ver qhepapi qhepapi mana entiendenkuchu allinta chay qhepapiqa Facebook qhawarisanku mensajearisanku uj kajllata imata wawan ajllanqa imata qankuna ajllay munankichis tukuy kajninmanta tatanpata imata munankichis imata ajllay munankichis mana entiendenkichischu wawqi masis hermano Kelvin qan imata ajllay munanki imata mayordomo qankunapis imata ajllay munankichis mayordomochu kankichis entiendenkichischu allinta ari tukuy ima kajninmanta wawanqa ajllarqa imata ajllarqa imatataq ajllasaq tukuy imata lotecito waka khuchi ovejita ah tukuyninpi qanta ajllayki nispi mayordomo kay mayordomo ñuqaypata nispa amén wawqi masis entonces mayordomo niqta tukuy ima payman kutirin qankunapas mayordomotachu ajllankichis pero wakinqa khuchi gustawan nispa khuchi ajllanku ni chay hallp'itata munani chaypi ñuqa wasi ruwakusaq nispa chay hallp'itata ajllanku ah suyayniy kashan chay sipakitu k'achita kasan chay esclava chay sipasta ajllan allintachu ajllarqankichis mana qankuna imata ajllanaykichis tiyan qankuna mayordomotachu ajllankichis mana mayordomotachu ajllankichis imata ajllarqankichis tukuy mayordomo ajllaqkuna a ver makiykichis uqhariychis mana maki uqhariqkuna imata munankichis tukuy chay mayordomota ajllasaq niychis a ver makiykichis uqhariychis tukuy makinkuta uqharinku t'aqllarisunchis ari ajllanaykichis tiyan sumaqta yuyaychaspa allin yachaqkuna kankichis kawsayninchispipis tata Dios saqen qankuna qhawankichis imachus allin kaq kashan imatachus kapuyta munasunkichis honores qhapaq kay salud allin kaq k'acha sipakitus k'acha mozos qan ajllay nishan chayta ajllanapaj kayta kapunawanchispaj tukuy sunqunta hich'an wakinkunaqa qhapaq kay munasanku wakinqa profesión kay profesional kayta munanku wakintaq allin k'acha sipakituta munasanku wakintaq tukuy imata munanku pero tata Diosqa saqirqa kay pachapi saqiwarqanchis qori chiqantapuni saqiwanchis tesoro verdaderota imataq kashan hermano chay mayordomo kikin San Mateopi tawa t'aqayninpi San Mateo phisqa t'aqaypi lluqsillantaq allin sumaq aventurado imaynata imanita munan chay bendito pitaq bendito kasan pitaq bendito Ah, pobres, wajchas benditos kanku. Waqajkuna benditos kanku. Ashkha runas sonqonku junt'a kasan qhapaj kaymanta honores, títulos, materialesmanta junt'asqa kashan sonqonku. Pitaq bienaventurado kasan? Ah, ch'usaq sonqo, chayman yaykun. Imataq chayman yaykun? Ah, ch'usaq sonqoman Jesucristo yaykun. Ah, chayta hap'inku. Chay Jesucristo hap'inku chayqa chay chay churin hina. Ah, imata aqllasaq? Ah, qhapaq kanaypaq honoresta, titulota, ah, chay phisqa piso edificiota, chay auto, 0 kilómetros de lujo, sipaquitos, k'achitos, imatataq aqllasaq? Chantaqa pay pitataq aqllarqa? Ah, mayordomota aqllarqa. Imaraykutaq mayordomota aqllan? Ah, mayordomota apamunqa chayqa tukuy ima payman kutirin. Lote hamun, wasi hamun, sipaquitos, esclava hamun, chantapis lotecitos, tukuy ima payman kutirin. Ah, ah. Mayordomo chupanpi tukuy ima kashan pegasqa. Lotecitos, esclavos, sipaquitos, tukuy ima kashan k'asqasqa payman. Kikillantataq. Pitaq bienaventurado kasan? Ah, pichus aqllan chiqan kaq qori waqaychayta tesorota. Pitaq kashan? Lotecito, sipaquito, títulos o autuchu kashan. Mana, Manachu? Pita imataq kasan? Imataq aqllana kasan? Jesucristo kasan. Kunan paqarinpi qankuna hap'inkichis chayqa Jesucristota sonqoykichispi kawsayniykichispi qankuna hap'inkichu Jesucristo palabranta chayqa chay niqta imata hamunqa? Ah, riquezas, materiales, tukuy ima hamunqa. Amén, wawqi masis. Chaymanta parlarispa mayordomata allin kaq yachaq alumna qankuna kankichis. Ah, qankuna aqllankichis mayordomota. Pero kay kawsayninchispi wakinkunaqa opas kashanku, opayasanku. Ah, wawan aqllan chay lotecituta munani mayordomo quway chayta. Lotecitullata. Chay khuchi zakhu khuchita chay gustawan chayta quway nispa chayta aqllan. Pitaq chayta aqllan nipipis, Chayqa tapunchay. Ah, mana hinallata nisan. Ah, locoyashan chayqa nispa. Ñuqanchispis yachanchis allinta kawsayninchispi. Mana hinalla kashan ashkha chaypi kashan qhapaq kay honores, títulos. Chayta mask'asanku. Chay Jesusmanta parlarinku chayqa, evangeliota parlarinku chayqa, Diospaq palabranta. Ay, aburrido, aburrido nispa nisanku. Ma munanichu nisanku. Iglesiaman rinaytaqa, Diospaq palabranta uyarinaytaqa, ah, ñuqa más bien ruwasaq. Ñuqapaq, imata ruway munasanku? Wawqi masis, ah, aychanpaq munayninta ruwasanku. Paykunana t'ukurisanku. Hinata allin kawsayta paykuna t'ukurisanku. Tukuy imapis opayana hina kashan, loco hina risanku nispa, engañasqa kasanku. Pitaq paykunata engañan? Pitaq paykunata engañan? Imaraykutaq chay kawsayta paykuna apanku? Ah, waj paykunata apaykachan, Qankuna qhawankichischu endemoniadota? Chay supaqniyuq runata? Imanita munan chay supaqniyuq runa? Ah, paytaqa waj apaykachan, waj thaskichin paytaqa. Chanta ñuqanchispis allin ayllanchis allinta aqllanchis chayqa pitaq kashan? Ah, Jesucristo palabran hap'ikuy paywan guiasqa kananchispaq. Entonces kawsayninchis uj hina kasan. Chayta entiendeyatinkichishchu wawqi masis? Ashkhas hamunku iglesiaman, pero paykuna bendición hap'iyta munasanku. Entonces bendición hap'ikunanchispa imata ruwananchis tiyan? Kunan paqarinpis qankuna Diospa bendicionninta hap'ikuy munankichischu? O maldecisqachu kay munankichis? Ni pipis chay lugarpi kanqachu, Chantapis hamunkichis Diospa bendicionninta hap'ikunaykichispaq. Pero mana mayqan runapis kay Diospa bendicionninta hap'ikuy atikunkuchu. Qankunapis Diospa bendicionnin hap'i munankichis, chayrayku chamunkichis temprano hamunkichis. Wasiykipis samasarnaykichistaqa qankuna hamunkichis, K'iskipis kashankichis, pero chayta qankuna muchurispa chaypi chukusqa kashankichis. Yachankichis Tata Diospa palabranta uyarispa chaypi kashan. Ima chaypi kashan? Bendición kashan. Amén, wawqi masis. Kay bendicionta hap'ikunanchispaq iskay hina kashan. Imaynata hap'isuman? Iskay hinamanta, iskay hinamanta ñuqanchis hap'isunman. Uj kaq nisawanchis, chay hijo pródigo churin qhipanchakusqay, payqa bendicionta tatamanta hap'ikunanpaq payqa experimentasqa. Imata experimentarqa? Ñuqa atiyman ruwayta, tatamanta chantapis mañarqa. Payqa sunqunpi confiakurqa, ñuqapis atini ruwayta nispa. Atiyman ruwayta tukuy imata, joven kani, chaymantapis kallpayuq kani. Payqa pay sunqunpi confiakuspa wasinmanta lluqsirqa. Chaymantapis payqa man imatataq imata tarikurqa? Imata experimentarqa pay wawqi masis? Llarqhay, nanay, ñak'ariy. Ñuqa kaypi llarqhaypi kawsarisani, kaypi wañuyta qhawarisani aychanpi. Chantapis sunqunpi manaña suyaynin karqachu. Chayta pay kawsarispa, mana ñuqa imapis kanichu, mejorpis kanman. Imata mejor kanman? Imata allin kanman? Allinraq jornalero kawsaynin tataypaq wasinpi. Ima kawsay allin kashan? Jornalero kawsaynin allin kashan. Pero pay imata kashan kunanqa? Payqa kashan wawan, millonario wawan kashan, qhapaq wawan kashan, qhapaq runaq wawan kashan. Pero payqa munashan jornalero hina tatanpaq wasinpi kawsakuyta. Entiendeyatinkichishchu wawqi masis? Qhapaq wawan kashan, esclavo kashan chaypi mayqinta allin kaq kashan? Mayqinta allin kaq qhawakun? Qhapaq kaq wawan allin kashan, Pero ima sunquyuqkuna chay wawa tiyashan? Chay jornalero hina tiyakuyta munashan payqa, payqa allin ñuqamanta kawsan nispa. Kunan ñuqa kaypi llarqhayman ñak'arisani nispa. Payqa t'ukurirqa. Entonces sunqunta payqa uraman churarqa. Chayta nanayta ñak'ariyta kawsarispa payqa recién chayta qhawariyatirqa. Imatataq pay experimentarqa? Llarqhay? Llarqhaymantachu parlashanchis wawqi masis? Wañuy. Payqa qhawarisarqa wañuytaña. Wañuy qayllapiña kashanchis chayqa mana ima suyanay kanchu, mana kallpapis kanchu ñawpaqman rinapaq. Imapaqña kawsani nispa pay ni imatapis munarqañachu, wañunallataña suyasharqa. Uj chayta qhawarin chayqa aychanpi espiritualmente, chantapis machasqa runa, drogadicto, warmiswan kasan, mayqan runapis hinalla kashan. Uj kaq imaynata kashan? Chayta kawsarispa sunqunta uraman churaspa, chanta payqa riquezasta hap'ikusan. Mana tukuychu fracasanku, mana tukuychu experimentasanku. Pero kay kawsayniqta uqa sunqunta pampaman churan. Chantapis Recién qhawarin, ama ñuqa imapis kanichu. Mejor uyariy. Allin allin kutiriy kashan. Chantapis bendecisqa kanqa. Amén, wawqi masis. Chay uj kaq hina kashan, eh? Iskay kaq hina imayna kashan? Ujnin kaq. Yachankichischu ujnin kaqta? Ni pipis yachanchu, eh? Yachanaykichis tiyan. Ñuqapis kawsariyman hinata. Kayta qhichwankiman qhichwankichisman chay ñuqa imata ruwayman? Ujnin kaq imayna kashan? Ah, disculpe. Ventana kichariyta atiwaqchischu? Kaypi puñusanku wakin. Q'uñi q'uñirikun kay lugar. Hanaq pachapis kanman hina, paykuna samarisanku chay samarisankuña chaypi. Kunan allin kasan. Iskaynaq kaq imayna kashan wawqi masis tukuy qankuna riqsinkichis chay hijo pródigo kawsaynin. Imarayku chay qillqasqa kashan Bibliapi? Qankunapis sunquykichispi confianki chayqa chay hijo pródigo hina lluqsiy munashankichis wasimanta, chantaqa chaypi ñak'arinkichis. Niraq chayta pasaspa imata ruwashan? Mejor mana qayllaykunachu, eh? Manaraq fracasaspa, niraq wañuyman chayasaspa, mejorpis mana qayllaykuy chaymanqa, eh? Imaynatataq mana qayllasunmanchu chayman, mana chay kawsayninchisman chayamunanpaq? Chayta nisawanchis kay Bibliapi. Chay, chayta niyta munan sabiduría, eh? Yachaq, yachay, yachay uma. Chayqa ñuqapi confiakuspa hina. Wasimanta lluqsispa, tatay wasimanta lluqsispa, wañuyman payqa qayllaykurqa, eh? Chanta pay imata ruwarqa? Hap'irqa. Payqa yachayta hap'ikurqa, eh? Manaña sunquypi confiakusaqchu. Mejorpis allin kaq kashan kay Bibliapi qillqasqa kashan chay yachay yachay. Hap'iy chay yachayta. Chayta hap'ispa mana chaytaqa chayman chayasunchu, eh? Chay wañuyman mana qallaykusunchu. Chay chay churin t'akakurqa hina, eh? Iskay kaq iskay hina tiyan, eh? Chayman chayanapaq. Uj kaq kaq experimentar. Ujnin kaq kashan experimentay, pero ujnin kaqtaq kashan Diospaq yachaynin hap'ikuy. Chay iskaqmanta qankuna aqllaychis wawqi masis. Makiykichis uqhariychis, ujnin kaq munaq. Tata Diospaq palabranta uyarispapis ujnin kaq allin kasqan ñuqapaq. A ver, makiykichis uqhariychis. Ñuqa chayta munani experimentayta nispa makiykichis uqhariychis. Ari, chayta kawsarispa recién sunquyta paqasaq nispa waqaspa, llarqhaypi kasaspa, quejakuspa, chantapis phiñasqa kaspa, chaymantapis sunquyta pampaman churaspa kutirisaq. Chaypi bendición Tata Diospaq. Pitaq chay huk kaq manerata munan? Mana pipis munanchu, eh? Llarqhaypi tiyakuni. Iskay kaq imayna kashan? Ñuqapi confiakuspa kay Tata Diospaq yachayninta mana hap'ikuspa, chayta t'akaspa, kawsaspa aychayman hina, munayniyman hina, chanta fracasanqanku. Mana mana fracasay munanichu, mana wañuy munanichu. Anchapis ñuqa hap'ikusaq chay herencianta, chay yachayninta, chay yachaywan Diospa palabranwan kawsakusaq. Chay kashan iskay kaq hap'ikunapaq. Pastor Andresta uyarispa iskay kaq manerata chayta munani makiykichis uqhariychis, a ver. Wakin kanku munanku kinsa kaq manerata. Tukuy casi makisninkuta uyarinku iskay kaqta. Amén. Wawqi masis, arí, hinata Dios munan. Hinata munan, Dios munan qankuna aqllanaykichista. Iskay kaq manerata mana qankuna llakiypi kawsakunaychis. Ashkha tatas kunan pantasanku, chantapis ñak'arisanku. Chaymanta wawasninku tiyan. Chantapis wajyan hamuy waway, hamuy ñuqa hina tiyakurqani. Wawitay, ama ñuqa hina kawsakuychu nispa. Ñuqa opa runa karqani, qanqa yachay, estudiay, mesapi qillqay, allin tiyakuy. Wawataq imanin? Ñuqa joven kani, fuerte kani, kallpayuq kani. Ñuqa uyarinchu manachu uyarin? Mana uyarinchu. Kikin tatan kawsakushan. Kikinta pay purishan. Chaymantapis paypata wawan tiyan. Kikillantataq wajyasan, waway hamuy nispa. ¿Sabes qué waway? Abueloyki hinata niwarqa, pero ñuqa mana kasurqanichu. Chayrayku ñuqa hina tiyakushani. Chayrayku qanta niyta munayki. Wawaman kikinta willantaq. Imarayku tatasnin wawasninkuman ninku hinata? Mana paykuna chayanankupaq chay ñak'ariman. Chayta nimuna yachayniyuq tatan kashan. Chayrayku horas. Pero wawasninku chayta hap'inkuchu manachu hap'inku? Hap'inkuchu manachu? Hap'inkuchu manachu? Mana hap'inkuchu. Mana ashkhas mana hap'inkuchu tataypaq yachayninta. Chanta paykuna kikillantataq kawsarisanku. Ñak'arisanku, llakiypi tiyasanku pantaspa. Sinchi paykuna ñak'arisanku. Bibliapi kunan paqarinchis ñuqanchispis ñawirinchis Jesucristo ayunarqa 40 p'unchayta, 40 ch'isistawan. Sinchi llarqhaywan kasarqa pay. Chayman supay chayarqa. Chaypi diablo chayman chayarqa. Chay supay, ¿no? Diablo sutiyuq. Señor diablo rikhurerqa. Chantapis payqa ch'awkiyay munarqa Jesucristota. Imaraykutaq supay engañay munarqa? Imaraykutaq supay ch'awkiyay munan? Jesucristo Diospaq palabranta hap'ikuspa, chay yachayta Diosmanta hap'ikuspa pay yacharqa. Jesucristo hatun instrumento karqa Tata Diospata. Chaymanta hatunmanta Tata Dios payta bendecinqa. Chayrayku diabloqa ch'awkiyaspa mana bendicionta hap'ikunanpaq Jesucristo. Mana kasunanpaq Diospaq palabranta, despreciananpaq Diospaq palabranta Jesucristo. Diablo ch'awkiyayta munarqa Jesucristoman. Imaynatataq arqa es diabloqa ch'awkiyarqa Jesucristota. Ñawirillasunta San Mateo tawayuqta 15 chijllayninpi. Chaypacha kuraj supay kayllarkurqa Jesusta huchaman urmachiyta munaspa, nerqataq Diospaq churinchus kanki chayqa niy kay rumista t'antaman tukunanta nispa. Imaynatataq supay kay paqarinpipis qankunata ch'awkiyay munasunkichis? Qan Diospaq wawan kanki, chayqatapuni watasan, Ari, Diospaq wawan kanki. Entonces kay nishan, Diospaq churinchus kanki chayqa kay rumita t'antaman tukuchiy nispa. Pero Jesucristo chayta uyarispa kuticherqa iskayniqmanta, Ujninmanta imaynata Jesucristo niy atinman karqa? Ari. Qan nisawanki Diospaq churinchus kanki chayqa kayta t'antaman tukuchiy nispa, Imatataq tukuchinanta munashan? Ari, rumita t'antaman tukuchiy nisan, Kay diabloq palabranraykuqa Jesucristoqa rumita t'antaman tukuchisan, Amén. Chay palabra diabloq palabran kashan. Pero Jesucristo rumita t'antaman tukuchirqachu manachu? Chayta qhawarispa chayta tukuchispa Jesucristoqa Diospaj wawanchu kanqa? Chay rumita t'antaman tukuchispa Jesucristoqa Diospaj wawanmanchu tukun? Mana kutichenqa chay Diospaj wawanchu? Tukuchichunpis amapis tukuchichunchu, Jesucristoqa Diospaj wawan. Amén, wawqimasis. Amén. Pero supayqa sumaq ch'awki runa, ch'awki supay kashan. Chayta entiende atinkichischu? Kunan paqarinpi qankunapis niraj Jesucristowan tinkukusaspa t'ukurirqankichis. Sigue pecadosta ruwashankichis, pecador kani, hinata condenakushankichis. Pero uj p'unchay Jesucristowan tinkukichis, pay cruzpi ch'aqataspa wañuspa, chay wañuynejta pecadunchista pampachan. Chayta uyarinkichishchu, wawqimasis? Qankuna chayta hap'inkichis chay feynejta Jesucristopi. Chanta ñuqanchispis imataq kanchis? Ñuqanchis kanchis Jesús Diospaj wawasnin. Tukuy kaq cree Jesucristopi. Jesucristo wañuspa tukuy pecadonchista pichan, llimphuchan. Tukuy chayta aceptajkuna Diospaj wawan kashankichis. Amén. Wawqimasis. Jesuspaj wañuyninta creespa chaypi ñuqanchis kanchis Diospaj wawasnin. Chanta kanchis llimphus, justos, cheqa runas, Diospaj wawan kanchis. Pero kunan paqarinpi Jesucristota imayna supay ch'awkiyayta munasan? Munashan pay ch'awkiyayta, kikinta ñuqanchistapis ch'awkiyay munasawanchis. Qan entiendenki, creenki Jesucristo wañuyninpi ari nispa. Qan hermano salvo kanki, manaña pecaduyki kanchu nispa. Ama llullakuychu entonces. Qankuna entiendenkichis salvacionta chayqa, kunanmanta pacha ma llullakunaykichu tiyan. Kunanmanta pacha qankuna salvos kankichis. Qankuna ma ruwanaykichischu tiyan. Imata ma ruwanaykichischu tiyan? Sajra cosasta, Sajra cosasta ruwankichis chayqa, qanqa mana Diospaj wawanchu kanki nispa ch'awkiyayta munasawanchis. Qanqa mana allintachu apanki kay kawsay qanqa aychaman k'asqasqa kashanki nispa. Watasqaykichis qankuna salvacionta hap'ikunkichis chayqa, wawqimasis, creenkichis Jesucristo wañusqanta llawarninwan pichawasqankichista, creenkichis salvacionta hap'ikunkichischu, wawqimasis? Pero supay nisunchis imaynaqan Diospaj wawan kanki, kay rumita t'antaman tukuchiy nisan Jesusta, Salvo kanki chayqa, aychayman munaynikiman hina tiyashanki, mana sino salvochu kanki nispa, hinata ch'awkiyay munasawanchis. Tiyanayki tiyan mana pecado ruwaspa, hinata ma llullakunaykichu tiyan nispa. Ñuqa watuykichis, hermanos. Jesucristo mana chay rumita t'antaman tukuchinchu. Entonces payqa adoptasqachu, waqchachu, carpintero wawan, qanqa mana chay rumita t'antaman tukuchinkichu, ja ja ja, carpintero wawanpuni kasanki nispa. Tukuchichunpis amapis chay rumita t'antaman Jesusqa kashan Diospaj wawan. Pero supay ch'awkiyawanchis hinata ñuqanchista, Qankunapis cristianos kankichis. Allin ruwankichis chayqa cristianos kankichis. Mana allin ruwankichis chayqa pecadores kashankichis nispa. Supay hinata engañawanchis, Jesucristori? Jesucristo imaynata kutichirqa? Qhawarisunchis kaypi kashan. Ima chiqllaypita kashan? Jesús kutichisqan tawa chiqllayninpi. Tawa chiqllayta ñawirisunchis khuska tukuy. T'anta chay rumita t'antaman tukuchinanpi imaynarqataq Jesús? Hina kutichirqa. Tukuy ñawirisunchis. Uj iskay kinsa. Chanta Jesús kuticherqa Diosmanta qhelqasqapi nin, mana t'antallawanchu runaqa kawsanqa. Astawanqa Diospaj siminta tukuy lluqsimuq palabraswan kawsanqa nispa. Amén, wawqi masis. Jesús imaynata kuticherqa kaypi? Ah, Diospaj palabrawan kuticherqa, eh? Ñuqa atiyman, pero astawan allin kaq kashan Diospaj palabran. Ñuqa mana yachanichu, mana allin yachanichu. Chayrayku tatay, tatay Diosqa imaynata parlashan, chay astawan allin kaq kashan. Amén, wawqi masis. Jesucristo imaynata kuticherqa? Ñuqa Diospaj wawan kani, pero mana ñuqa allin yachanichu. Tatay Jehová Dios astawan hatun ñuqamanta pay nin, kaypi qhelqasqa kashan, ñawirillasuntaq. Tawa chijllaypi Dios simimanta tukuy lluqsimuq palabraswan kasqa nispa. Tukuy ima Diospaj simimanta lluqsisqan kashan. Amén, wawqi masis. Diospaj palabran astawan hatun ñuqamanta nishan, eh? Ima nisantaq? Mana t'antallamantachu runaqa tiyanqa, sinoqa Diospaj simimanta tukuy lluqsimun palabraswan chaywan kawsanqa nisan. Y kawsayninchispipis, ah, kay palabra nisan Jehová Dios imaynatachus mana t'antallawanchu runaqa kawsanqa nin. Imataq t'anta kashan, wawqi masis? Imataq t'anta? Imataq t'anta? Ima t'antamanta kaypi parlashan? Qankuna desayunankichischu? Imatataq mikhurqankichis? T'antata mikhunkichis? Chantapis yunkanchis ujinata desayunanku. Aychata mikhunku paqarinninmanta. Qankuna imata mikhurqankichis? Wakin sopata mikhunku, t'antata, cafecito, milanesa, tukuy mikhunku, eh? Kay pachapi ashkha runas necesitanku t'antata, eh? Mikhuy kashanchik. Chaypaq llank'anku paykuna. Kunan paqarin qankunapis llank'ayniykichista trabajonkichis chinkachinki chayqa imaynata tiyankichis? Ashkhas qhawarisunchik, ashkhas negocionkuta chinkarinkuman chayqa imaynata t'ukurinkuman? Llakikunku, eh? Phutikunku, kharkatinku, kunan imata ruwasaq, wawasniyri, wawasniy imata mikhunqanku, kaymanta ñawpaqman t'ukurisanku. Ah, paykuna t'ukurisanku mikhuy tukuy ima kasqanta. Trabajunta pierden chayqa paykunaqa kharkatisanku, mancharikunku, eh? Pero kaypi ima nisantaq palabra, wawqi masis? Mana t'antallamantachu tiyanki nisan. Ima niyta munan? Mana mikhullamantachu tiyanki, sinoqa tukuy palabra Diosninmanta. Chayta hap'inki chayqa, Diospaj palabranta hap'inki chayqa, Diospaj palabranta hap'inki chayqa kawsankichis nisan. Amén. Pero supayta uyarispa, supay ch'awkiyawanchik. Diospaj palabranta uyarispa imanta tiyankichis nisan. Imata necesitan? Ah, t'antata necesitankichis, llank'anata, trabajota, eh? Llank'ana, necesitanchis llank'ayta. Iskay kaq palabrata uyariqkunaqa mana t'antallamantachu tiyankichis, sinoqa tukuy palabrata. Diospaj palabranta hap'iqkunaqa t'ukuyniyta t'akaspa paykunaqa hap'inqanku Diospaj palabranta. Diospaj palabranta creeqkunaqa Tata Diosta qhatinqanku. Pero Diospaj palabranta mana hap'iqkunaqa mana hinachu, mana chayqa suficientechu. Ah, ñuqa mikhunay tiyan, llank'anay tiyan. Paykuna imata qhatisanku? Imata qhatinku? Ah, t'ukuyninkuta, munayninkuta. Kaypi ñawirispa supay kaypiqa Ch'awkiyashan payqa Jesusta engañayta munashan. Kunan ñawirillasuntaq phisqa chislayninta qhawarisun. Chaymanta kuraj supayqa Jerusalén llajtaman Jesusta pusaspa temploj torren patapi rikucherqa. Nerqataq Diospaj churinchu kanki chayqa urayman wich'uykukuy imaraykuchus Diosmanta qhelqasqapi nin Diosqa angelesninta kachamonqa makisninwantaj jap'isunankupaj chakiykitaj mana ama rumiwan takakunanpaj. Imata kaypi nisan? Kayman chay torre pataman apaspa Diospaj palabranta parlarispa payqa nisan ura wich'uykukuy nisan. Chakiykipis mana rumiwan takakunqachu nisan angelesninta kachamusonqa Diosqa nisan tatayki angelesninta kachamonqa nisan paykuna qanta jap'isunankupaj nispa qanqa Diospaj churin kanki wich'uykukuy nisan kaypi jina supay Jesús chaymanta wich'uykukorqachu wich'uykukun chay a ver nisuma Jesús wich'uykukusqanta tata Dios ratochu angelesninta kachamorqa mana angelesnin kachamunman chay pay urmaykun chayraykuchu payqa Diospaj mana wawan kanman entonces wich'uykukuytawan pay wañun chayraykuchu mana Diospaj wawan kanman urmaykuchunpis amapis urmaykuchunchu Jesucristoqa Diospaj wawan kashan kikillantataj Lázaro wañorqa Jesús parlarqa imaynatataq Jesús Lazarota wajarqa Lázaro lluqsimuy imataq chayta kasqa pero Lázaro wañusqawan watasqa kasarqa pero Jesuspaj palabran nejta Lázaro lluqsimuy Lázaro wañuytapis atipan atipanchu manachu atipan supaykunapa qarinpipis kikillantataj sí ñuqa tukuy tiempota Diospaj churasqa chayqa mana mikhunkichu fracasanki nispa ch'awkiyasawanchis chayta uyarispa evangeliota uyarispa jinata supay engañasawanchis dedoyki ch'onqakuspa mana ima gañakuspa wawasniyki imata ruwanqa Satanás jinata engañasawanchis iray engañawanchischu manachu engañawanchis jinata chayrayku chay supaypaj engañonta hap'ispa imaynata kawsachisawanchis tukuy kawsayniykita hich'aykuspa kallparikuspa manapis tata Dios atiyniyuq kanman hina uqa tukuy kallpanta churasaq mana Dios cuidayta atiwanchu ñuqa wawasniyta kawsayniyta cuidanay tiyan nispa hina ch'awkiyasqa kashanchis supaywan pero Jesús imaynata kuticherqa ñawirillasuntaq qanchis ninpi ñawirisunchis qanchis Jesustajri kuticherqa qhelqasqallataj kasan Señor Diosniykita ama pruebaman churankichu nispa ima nispa kuticherqa ripuy ñuqa Diospaj wawan kani nerqachu amén mana mana chuqaykukunamantachu depende sinoqa Diospaj wawan kani Diospaj palabran hina qhelqasqa kashan último tentacionta qhawarillasuntaq jisq'on chislayninpi ñawirillasuntaq ujtawan kuraj supay pusarqa Jesusta hatun orqo pataman chaymantataq tukuy kay pachantinpi kaj llaqtasta qhapaj kajkunan kapuyninkuntawan ima rikuchispa Jesusta nerqa ñuqa kay tukuy imata qusqayki qonqorikuspachus yupaychawanki chayqa nispa supayqa qhawaricherqa tukuy imata kay pachamanta Jesusman Kunan paqarinpi chay supay pusasunkichisman chayqa sapa uj qankunamanta mayman pusasunqachis? Mayman pusasunqachis? Orqo pataman nin, eh? Imaraykutaq orqo pataman pusawanchis? Ah, qhawarinanchispaq, eh? Ah, qorita kay pachaj qankuna qhawankichischu? Pero qankuna qhawankichischu kay uramanta? Ma qhawakunchu, eh? Entonces chay orqo patamanta qhawarisunman, eh? Qankuna ni khuskamanpis chayarinkichis chayankichischu, eh? Pero supay chay orqo pataman pusaspa kay pachapi qhawachiwanchis. Imataq kay pachapi tiyan? Ah, qhapaj kanapaj honores tiyan. Chaymanta imata mañanqa? Ah, ñuqata sirviway niwasun. Ah, imata mañanqa supayqa? Ah, qhawari, qhawari, chayta munankichu? Nispa pay qhawachiwanchis. Y ari, ari, chayta munani nispa wakin nisanku. Chantapis nishan qonqorikuspachus yupaychawanki ñuqata nispa, ñuqata sirviway nispa payqa nishan. Jesús imaynata chayman kutichirqa? Ñawirillasuntaq chunka chijllayninta khuska ñawirisunchis uj, iskay, kinsa. Chaypacha Jesús kuticherqa, riy kaymanta Satanás, Diosmanta qhelqasqapi nin, Señor Diosniykita yupaychanki, pay sapallantataq sirvinki, nispa. Hinata Jesús kuticherqa. Mana kaypi allamantachu parlasan, eh? Imaynata pay kaypi nisan? Ch'iman kay, nispa phiñarikun, eh? Ripuy kaymanta, maldito nisan, eh? Qankuna hinatachu parlankichis? Kay iglesiapi wakin hermanosqa qhawachinku, eh? Imata qhawachinku? Ah, hermano, imarayku kay evangeliota sirvinki? Chay chhika watas kaypi kasanki, imaraykutaq kay hinata paykuna nisanku, eh? Imaynata chanta chayman kutichina kasan? No, mana, mana hermano. Imaynata hina niwaj? Ñuqa kay salvación, kay hatun salvaciota hap'ikuni. Ñuqa wañunay karqa, pero ñuqanejta Jesús wañun. Imaman hamuy kay kay pastorqa qhapariyllata rimayllata yachan nispa nin ujnanqa. Chaymanta nishan sirvi, sirvi, sirvi nishan. Kawsayniykipi imatataq qan conseguinki? Karunchakuy iglesiamanta nispa. Kay tiempotaqa ah profesional lluqsiy. Imaynataq imaynata kutichina tiyan chayman? Razonninpis kanman hina hina kashan, eh? Qayna chay hermano rimariwarqa. Hinata wakin hermanos nisanku chayqa, wakin diáconos, ancianos, pastorespis hinata qhawaritsanku, hina nisanku, eh? Imaynata ñuqanchis kutichinanchis tiyan? Ch'iman kay siminpi laq'anayki tiyan, imata parlasanki nispa. Kaypi nisan. Ripuy. Chayta Jesús kunan paqarin yachachisawanchis. Uj kuti chay rumita t'antaman tukuchiy nispa. Chay orqo patamantapis choqaykukuy nispa. Ñuqa parlaniña. Basta, ñuqa niykiña. Dios Diosmanta qhelqasqapi kashan nispa. Amén, hermanos. Chay pastor coreano simin laq'a yachachiwanchis. Chaytapis niwaqchis, eh? Ah, yachanaykichis tiyan wawqi masis. Jesucristo cheqan kashan. Supay kawsayninchisman hamun uj kuti, iskay kuti, kinsa kuti, ñuqa choqanis tiyan. Lluqsi kaymanta ch'iman kay simiykita wisq'ay nispa. Bibliapi hina kashan, tatay hina yachachiwan nispa. Tatayqa astawan hatinniyuq nispa qharqunanchis tiyan supaytaqa, eh? Amén, wawqi masis. Kunanmanta pacha ñuqanchis chayta practicasun. Qankunaq ladoykichispi hina parlasasunkichis, pitaq parlasasunkichis? Qhipanchak qhipakuy iglesiamanta, karunchakuy iglesiamanta, qhasi risanki iglesiaman. Imarayku wawasniykita kachanki iglesiaman? Mejorqa kawsayniykipaq wakichiy nispa. Hinata nisonqachis ladoykimanta chayqa, a ver, kunan practicasun, kunan kutichisun. Amén. Imaynata kutichisun? Yachankichischu? 1, 2, 3. Mana, mana, ama ñuqata qhawawaychischu, ladoykichista qhawariychis, uktawan, uktawan. Mana ñuqatachu qhawariwankichis, ya. Tukuy qhawarisawankichis, ripuy Andrés nisawankichis, mancharichiwankichis. Uktawan, ya. Pita qhawaranki, qhawanaykichis tiyan? Ah, ladoykichista qhawanaykichis tiyan. Ladoykichispi suk, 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 suk nispa parlarisanku, mana ñawpaqemantachu parlanku, chu, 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 chu. Pastor hamusa, pastor hamusa, chu, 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 chu nispa parlarisanku, chaymi ch'in pacha kashan. Chu, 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 chu nispa parlarisanku. Hamusa, hamusa, coreano, coreano hamusa nispa. Chaymanta ch'insito kashanku. Ari, pastor, ari. Ah, tata Diospa siervon k'umuykurishanku. Y qan imata munanki, churraskutachu munanki? Ari, gracias. Ay, k'acha hermano. Chaymanta qhipanmanta chu, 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 chu nispa, thawtisanku. Pima parlananku tiyan? Ama ñuqatachu qhawawaychis, ya. Uktawan uyupasaq, uj, kinsa yupasun. Sí, pita qhawaraykichis, ya, ladoykichis qhawarinaykichis tiyan. 1, 2, 3. Ari, ch'iman kay laq'ay siminpi. Ari. Iluchus agujaywan kayman siraykuman, siraykuyman simita ima uqtawan parlanapaq. Pero Jesucristo yachacherqa, ripuy kaymanta, mana uyarimunaykichu, basta nispa. Diospa qhelqasqa kashan, palabran qhelqasqa kashan. Pitataq kasunan tiyan? Ah, Diosllata yupaychana tiyan, Tukunapaq uj 11 chunka ujniyuq chijlayninta ñawirisunchis. Chanta kuraj supay riporqa, angelestataj hamuspa mikhuyta jaywarqanku. 1, 2, 3 kutita supay Jesusman chimparqa, ch'awkiyayta munaspa. Chanta Jesús nerqa, mana ñuqa imapis kanichu, pero tatayqa hatun kaq kashan nispa. Chay qhelqasqa kashan, tatay nin. Ima nishantaq palabrapi? Ripuy, mana tentankichu, mana t'antallamantachu kawsanki, sinoqa tukuy palabra Diospa siminmanta lluqsin chaywan kawsanki. Pero Satanás ch'awkiyasawanchis, mana llank'asankichu, mana qullqi kanchu, wañunki nispa. Ripuy kaymanta lluqsiy Satanás, Bibliapi nisan, mana t'antallamantachu kawsanki, chayta Tata Dios yachachiwan, ujina kawsayta, tukuy palabra Diospata chayta hap'ispa qhawarisaq, hina kawsasaq. Amén. Puñusanku kaypi charayku hatunman parlarisani. Mana qaparinayta munankichis chayqa, llikch'ariychis, ya. Ladunpi kaq llikch'ariychis, ya. Qapariwasunchis nispa. Yanapariychis, Ashkha hermanos engañasqas kanku. T'antallamanta kawsankichis nispa. Tata Diospaq palabranta waj ladoman churaspa munayniyman hina tiyasanku. Chayrayku paykuna tata diabloman k'umuykusanku, diablota servisanku. Diabloq uqaychanin karisanku. Iglesiaman hamuspa evangeliota predicaspa diablota servisanku, ofrendaspapis ofrendasanku Diosmanpis, hinapis diablota servisanku paykunaqa. Diospa palabranta menospreciaspa. Kunan paqarinpi ujinata yachachisawanchis. Qhawayta atinkichischu wawqi masis? Y 15 kutita ch'awkiya tentayta munan supayqa Jesucristota. 15 kutita, ari. Kikinta, Jesús imaynatachus ruwan kikinta ñuqanchispis, ¿sí? Ripuy, lluqsiy, ch'iman kay nispa qharqunanchis tiyan. Chanta diablo imananqa, imata ruwanqa? Ay, sinchi ujina kay runaqa, mana allin, ay, Mana mayqa payqa hap'iwanqachu, qhasilla kallpakusani nispa. Mana imatapis kaypi ganasaqchu, mejorpis ripusaq. Hermano Kenvilta toriarimusqa astawan pay si no atipawan atipas. Chanta ripun, ¿eh? Hermano Kelvin chu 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 chu. Amén, amén. Aleluya. Chaymatapis ashka hina hap'inku. Chanta pitataq paykuna servisanku? Ah, diablota paykuna servisanku. Tukuy kawsayninta diablo hap'in, apan. Oratachu munanki, oro qusqayki. Qhapaq kaytachu munanki, quytawan chaytapis. Discotecaman rin, viajan, allin mikhun, allin kawsaypi tiyan, adulteriomanpis chayan, chaymantapis fornicacionman chayan, chaymanta divorciakusan. Imaynata hina tiyayatinman? Chay supayqa hinata t'unasan kawsayninkuta. Kunan paqarin allintachu chayta entiendeyatinchis wawqimasis? Jesús nin, ah, ñuqa imapis kanichu, Tata Dios hatun kaq kashan. Mana payqa Jesucristoqa mana menosprecianchu Diospaq palabranta. Chantapis Jesusqa Diospaq palabranta hap'ikun y nin Diospaq palabranpi qillqasqa kasan hina nispa. Bibliapi kashan ashkha yachay ñuqanchik chayta experimentananchikpaq. Kawsaynin Caín Abelmantapis, Cainqa menospreciarqa Diospaq palabranta. Jehová Dios nirqa Cainta, Caín ñuqa maldeciyki, ñuqa maldecini hallp'ata nispa. Caintaq imanirqataq? Diospaq palabranta waq ladoman churaspa tukuy sunqunta hallp'aman churarqa, tarpun, cosechan, llank'an, sudarin. Chaymanta pay imata suyasan? Ah, puquyninta, chay puquyninta halluhaywaspa payqa maldicionta hap'ikurqa, maldicisqa karqa. Amén, wawqimasis. Bibliapi tukuy ima qillqasqa kashan chaypis ñuqanchik chayta qhawarispa mana chayasunmanchu fracasuman, ñak'ariyman, Tata Diospaq yachayninta hap'ikuspa. Imaynata hap'ikusun, hermanos? Ah, Diospaq yachayninta, Diospaq palabranta. Manapis ñuqanchisman hinachu kashan chayqa, mana fracasayta munanichu, ma sufriy munanichu. Ñuqa warmiwan kawsakuyta munani, tiyakuyta munani wawasniywan. Kay pachapi hina kawsakuy munani. Mana, entonces ñuqa ñuqapi confiakunaychu tiyan. Ah, entonces ñuqa Tata Diospaq yachayninta hap'ikunay tiyan. Manapis Diospaq palabranta entiendenichu, mana guiantapis entiendenichu, mana ñuqa imapis kanichu, pero Dioska hatun kashan. Dios sumaq hatinniyuq kashan. Diospaq palabran chayta ñuqa hap'ikusaq. Entonces Tata Dios llank'anqa kawsayniykipi. Bibliata ñawirispa David ujlla karqa Israelpi. Pay primero pay imata rurarqa? Ah, Tata Diospaq arkanta yuyariytawan. Ah, Diospaq arka Abinadabpaq wasinpi kasarqa. Ah, mejor chay Tata Dios bendeciwan, mejor kay arka ñuqa wasiypi kanan tiyan nispa. Ah, entonces payqa kawsayninta Tata Diospaq hich'ay munarqa. Ah, chay arkata payqa apamuyta munarqa wasiman. Apamurqa, Amén. Pay apamuytawan Tata Dios bendicionninta suyasarqa. Chay Animadaq wasinpi imaynata apamusarqa arkata? Uj carropi apamusarqa. Chaypi arka Diospaq arkan kasarqa. Wakasninwan apasarqa. Pero uj lugarpi wakasqa tropezarqanku, urmarqanku, chaymanta usa makinta usa nej runa makinta aysarqa mana arka urmananpaq, pero Dios imanarqataq wañurpachirqa. Hayk'a watataq kasharqa chay Aminadabpaq wasinpi? 20 wata chaypi kasharqa. 20 wata waqaychasqa Aminadab wasinpi kasharqa, 20 wata. Tukuy Diospaq palabranta menospreciarparqa. Ni uj palabrallapis Diospaq palabran sunqunman yaykurqachu. Imaynata yachaykuman chayta, pastor? Mana Bibliata ñawirinkichu. Ah, Diospaq arkanta Apanankupajqa mana carropichu apananku karqa, sinoqa hombronpi q'ipinanku karqa. Israel israelitas kaspa wawamanta kaspa chayta tukuy yachanku. Aminadab saruykacharqa arcata. Mejor carropi apusun. Ah, Tata Dios bendeciwasunchis nispa. Chaypi Dios wañucherqa. 20 watas, 20 wata kasharqa ni uj palabrallapis sonqoman chayarqachu. Chayta qhawarispa David mancharikorqa, manchachikorqa. Ay, mana wasiyman apasajchu, ñuqatapis wañuchiwanqa Abinadab Uzata hina nispa. Pero payqa waj ladoman apacherqa. Mayman apacherqa? Obededón wasinman apacherqa. Chaypi may chhika tiempota kasarqa? Hayk'a tiempota kasarqa? Uj killa? Iskay killa? 3 killa? Hayk'a killa chaypi kasarqa? 3 killa chaypi kasarqa. Wawqi masis. Hayk'a tiempotaña qankuna iglesiaman chayamunkichis? Hayk'achej? Wakin uj semanallaraj, 2 semana, uj killa. Chantapis tal vez 15 killatarajchus kay pasan Misión Buenas Nuevasman. Suficiente. Suficiente chayqa bendición chayamusunanchispaj. Imayna bendiciontaj kashan? Ah, wasin Obededón pata. Dios bendecirqa. Imayna bendicionta chayman qorqa? Tukuy imata, warmin, wawasnin, negocionpis, tiendan, chaytapis, animal, alqituntapis, ovejanta, tukuy imata. Imataq chayman chayarqa? Hayk'a tiempota necesitarqa? Mana ashkha tiempochu, wawqi masis. 15 killa, 15 killalla chamunkichis chayqa, kikin Obededón, mana imapis kanichu. Diospaj palabrallan hatun, chayta hap'ispa, chay uj palabra hap'isllapa, kunan paqarinpis wasiykichispi, kawsayniykichispi, tukuy ima, tukuynejman imata chamunqa? Bendición chamunqa, wawqi masis. Amén, bendición chamunqa. Kunan p'unchaypi pitaq mana yachanchu Jesucristo wañusqanta. Jesucristo imarayku wañurqa cruzpi? Ah, pecadosninchisrayku. Huch'imanta kuraj kajkama, tukuy nejta pay wañurqa. Tukuy chayta yachankichis. Imarayku wañurqa Jesucristo? Ah, pecadonchista apaspa pay q'ala pampacharqa. Amén. Chayrayku Jesús hamurqa wañuq pecadonchisrayku. Jesús wañunchu manachu? Pay Jesusqa wañunña. Chaymantapis kawsarin. Tukuy pecadonchista apanchu manachu? Pichanchu manachu pichan? Llimphuchan q'alata wawqi masis. Entonces kunan ñuqanchis Diospaj wawan kanchis, justos, llimphus kanchis. Pero llakiyninchispaj kay Diospaj palabranta uyarispa, ah, Diosqa kay Biblia nejta, pero ashkha runas menospreciashanku kay palabrata. Ñuqa astawan atej kaj kani, ñuqa razonniy tiyan, sapa p'unchay pecadosta ruwaspa. Pecador kani nispa, hinata kawsasanku ashkha runa, hinatapis nisanku. Chaqapunichari, wawqi masis? Ashkhas saruykachasanku chay usa hina. Allin kaj carropi, hombronpi apananku karqa, paykunaqa arcata carropi aparqanku. Ah, Diospaj palabranta menospreciaspa paykuna wakichisanku k'acha carrota. Wawqi masis, kunan paqarinpipis Jesús qhawachiwanchis. Kunan paqarin supay hamun, ch'awkiyay munasunkichis. Imaynata ch'awkiyay munasan? Chay ratopi imaynata qankuna ninaykichis tiyan? Uj kuti, iskay kuti, 3 kuti, basta, manaña, manaña ninaykichis tiyan. Laq'anaykichis tiyan siminpi, basta, ripuy ch'inkay nispa. Chhiqapunchari, hermanos. Ah, ñuqa Diospaj palabranta hap'ikusaj. Chantaqa supayqa mana ujtawan qayllaykamunqachu. Diablo hamunanta pi hamunqa? Ángeles hamunqa. Chantapis ángeles serviciawanchis, ñuqanchista serviciawanchis angelesqa. Pero ashkha runas Diosta servinankuta pita servisanku? Diablota paykuna servikusanku. Chay hina runasman pitaq chamusan? Ah, supay hamusan paykunamanqa. Pi hamun? Supay hamun paykunamanqa. Ashkha demonios hamun. Imata ruwanku chanta? Ah, paykunata apakapun. Munayninkuman hina kawsachin, chanta apakapun. Tukunapaq Romanos uj t'aqayninpi qhawarisunchis. Uj chillallata ñawirisunchis. Iskay chunka iskay chillaynin ñawirisunchis. Yachasaspa kasqankuta yuyakuspa wampusman tukurqanku. Ay, iskay chunka pisqayuq ñawirisunchis. Uj, iskay kinsa. Diospaq chiqa nisqanta qhisachaspa astawanpis llulleriyota creenku. Ruwasqa kaq imasta yupaycharqanku, sirverqankutaq kay pachata ruwaqtaqri mana yupaychankuchu, pichus yuyaychasqa kananpaq hina kawsasan wiñaypaq wiñayninpaqtaq chayta ajina kachun. Imataq kashan creador? Pitaq ruwarqa chay criaturata? Ruwaq kaqi? Ah, dueño. Dios kashan dueñoqa. Ah, alfarero kawsayninta uyarinkichikchu? Ñuqanchispaq uj jarroqa k'acha kashan. Pero alfarero machayta gustanchu imata pay ruwan? Martillo hap'ispa p'akin. Creador Dios kashan, ruwayqa kashan creen. Chay creador qhawan chayqa, ah, ah, k'acha kani, yachayniyuq kani. Ah, chaykuna cambiarqanku, imata cambiarqanku? Ah, paykuna pitataq adorananku karqa? Creador ninchista y dueñonchista paykunaqa yupaychananku karqa. Pero paykuna cambiarqanku, chantapis pita paykuna yupaychasanku? Ah, paykuna mismo. Ah, tiyan razón ni. Chantapis kuraqmanta runasqa munasanku. Ah, munayniyta, kay tiyan razonniyki, ah, k'acha ruwasanki, allin ruwasanki. Tukuy ima ruwasqaykipi razonniyki tiyan, allin k'acha ruwasanki. Ari, chaymantapis imata ruwasanku? Ah, paykuna pita adorasanku? Ah, ñuqata adorasanku, mana Diostachu. Ah, paykuna uyarisanku vozniyta, supaypaq llullayninta uyarisanku, pensamientonkuta. Amén, wawqi masis. Ajinata wakin mana cuenta qukuspa hinata tiyasanku. Chantapis Diospaq instrumento kaspa fracasasanku, sufrisanku. Pero San Mateo t'awa t'aqayninpi nisan basta. Manaraq qhawarispa San Mateo t'awa t'aqayninta, tal vez engañasqa karqanchis, kawsarqanchis supayta adoraspa. Basta nisan. Chaqapuni chayri hermanos, ripuy nisan. Mana ñuqa kasusqaykichu nispa. Mana kasusaqchu razonniyta. Ñuqaqa servikusaq, adorasaq Diosniyta, a Dios. Ñuqa hap'ikusaq Diospaq palabranta. Diospaq palabra nisan, ah, chayta ñuqa hap'ikusaq. Entonces kawsayniykichispi, kawsayniykichispi, ah, bendición Diosmanta hamunqa. Ángeles hamunqa ladunchisman. Laduykichisman Dios ángeles nin hamunqa. Tukuy punkusta kicharinqa. Chantapis qanqa Diospaq bendicionninta qhawankichis. Kunan paqarin ñuqa suyani manaña razonniykichiswan apaykachakunaykichispaq, manaña uyarinaykichispaq aychaykichej munayninta, sinoqa Diospaq palabranta uyarispa hina kawsakunaykichista. Chantapis Dios apaykachasunqachis instrumentonta hina ik'achamanta llank'iranqa. Amén, wawqimasis. Kunanqa anuncios kay paqarinpi kanqa. Kaykama rimarisunchis. Uj kaq anuncio kashan kay iglesianchispi, Misión Buenas Nuevas iglesianchispi. Ñuqanchispaq allin kaq kashan. Enfocarisanchis secreto del perdón del pecado y mosoq nacimiento. Kay palabra nejta imaynatachu uyarinkichis, yuyayniykichista razonniykichista t'akaspa, chantapis Diospaq palabranta uyarispa tukuy salvacionta hap'ikunkichis. Chantapis Tata Dios chanta bendicionta qosunqachis. Kunan paqarin pichus uj kutiniqta hamunkichis, pichus invitasqa karqa familia runa masinrayku, makiykichista uqhariychis. Mana ñuqa allin riqsiykichischu. Chay qhipapi tiyan uj qhawayta munankichis nin sayariwaqchischu. Tukuy riqsinkichis t'aqllariychis. Gracias taquyki. Kay lugar huch'iy kasan, pero Tata Dios sigue kachamusan almasta. Primera vez mana allin riqsinkuraqchu chay hermanos invitacionestachu chamunkichis chayqa yanapawaqchis kay huch'iy tiempopi kashan chay evangeliota payman kunaman astawan willariwaqchis. Au. Dios.